Itu juga terik. Bismillah ya. Kayaknya ini dapat ini cuy. Cuy, lele cuy. Cuy, lele cuy. Lembat satu. Alhamdulillah, lembat. Teman-teman semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Hari ini saya mau pasang tajur lagi teman-teman. Ini agak sedikit berbeda. Kita pakainya umpan ayam ya, umpan cincang ayam. Ada lemak, ada pun usus dan lain sebagainya. Nah, saya mancingnya ini pasang tajur ini benar-benar di belakang tower no. Towernya sampai ke ujung no. Kelihatan no. Nah, di belakang tower ini ada parit ya teman-teman, parit panjang. Ini sebenarnya masih anakan parit yang di sebelah sana yang sering kita pancingi. Nah, hari ini saya mau coba pancing di sini karena ini ada airnya teman-teman. Biasanya saya lihat ini airnya nggak banyak, jadi saya takut ikannya nggak ada. Nanti bakalan kita coba pasang di sini. Oke teman-teman, langsung saja kita pasang. Ini sudah saya pasangi. Ini dua ya kita pasang. Kita biasa menggunakan ini. Kita ikat di urat-urat kayu. Nah ini di sini ada bubu orang nih cuy. Nggak apa-apa lah, kita akan mancing. Kita bukan ganggu bubu dia ya. Kita sama-sama ngadu rezeki di sini. Noh, sampai ke sana noh. Ini pancingan saya nih. Nih, talinya sampai ke sana. Saya gunakan umpan ayam. Nih, daging ayam ini yang udah dipotong-potong ya, coy. Mana ini? Dia tuh kelihatan noh. Oke, nanti kita pasang yang lainnya. Lanjut. Teman-teman, karena spot yang di sebelah tower itu airnya nggak dalam ya, jadi masih kelihatan. Nah ini bubu saya ini yang dipasang sama keponakan. Nanti kita bakalan bantu isi ya. Kita isi pakai umpan ayam ini nih. Semoga ada lembat yang masuk. Nah kemudian saya mau pasang pancing di sini ya. Karena kemarin lumayan kita dapat belut, dapat gabus. Nah itu gabus nggak sempat kerekam ya. Nah, sampai ke sana. Nah kemudian nanti saya bakalan pasang parit di sebelah sana. Di sebelah sini juga ada parit ya teman-teman. Oke lanjut. Oke teman-teman semuanya, selamat malam. Dan ini persiapan kita mau lihat tajuran yang kita pasang sore hari tadi teman-teman. Plus juga kita mau lihat bubu ya. Tadi bubu ada 3 biji dipasang oleh keponakan saya. Jadi kita mau lihat sekalian apakah ada hasilnya atau tidak. Tadi kita menggunakan umpan lemak ayam ataupun kulit ayam ya teman-teman. Jadi semoga hari ini kita ada hasilnya. Nah kemudian saya ada pasang 12 tajuran, kemudian ada 3 bubu ya teman-teman. Oke kita lihat. Dan saya sendirian ini, nggak ditemani oleh si bocil-bocil ataupun biasanya si abang juga ikut. Nah hari ini saya sendirian. Saya perginya ke ke atas sana teman-teman. Saya mau lihat dulu. Oke, sampai bertemu di sana ya teman-teman. Oke, nah ini yang pertama nih. Bismillah ya. Mudah-mudahan ada ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kok kayak gini ya? Cuma terik tapi nggak dimakan semua ya cuy. Lemaknya masih utuh ini. Nggak apa-apa lah, nanti kita pasang lagi. Kalau memang nggak dapat ya kita besok pagi lihat lagi. Kita lihat jam 6 pagi ya. Oke, ini trik juga cuy. Ini sudah persiapan ya, siapa tahu dapat. Ini kantongnya udah siap ini. Yang kedua. Ini juga enggak, aduh. Lihat nih teman-teman. Ini juga enggak dimakan coy. Dimakan sih dimakan, cuma enggak nempel ini. Kayaknya ikannya pada kecil-kecil ini. Oke kita lanjutkan ya. Saya pasang di daerah sana. Oke bismillah teman-teman. Ini spot lokasi kita pasang ya. Ini bubu, kelihatan nggak? Di situ bubu. Kita cek dulu pancingan kita.
Oh, nggak ada apa-apanya ini ya. Dimakan cuy ikannya nih. Bismillah. Ah, nggak dimakan cuy. Ah, ikannya pada kemana ini? Apa nggak mau ya makannya? Masih utuh loh. Oh, oh ikannya. Pasang lagi salah. Bismillah. Ini nggak terik juga cuy. Ini nggak juga ini dimakannya nih. Nah ini terik nih kayaknya. Oh iya terik. Bismillah, mudah-mudahan ada ini nih. Pak ini cuy, lele cuy, lele cuy. Lumayan cuy. Jumbo kita gede cuy, babon. Ntar, biar lihat nih teman-teman nih. Tuh. Lumayan cuy ini. Gede ini. Main gede nih. Asik. Lumayan ini cuy. Ini kita simpan ya. Kayaknya ini udah keok ini. Ini terik juga cuy. Bismillah. Didapat nggak? Oh ini nggak dapat cuy. Ini bubunya cuy. Ada pergerakan nggak ya? Ini nggak ada ya. Tapi apa salahnya kita lihat ya. Wih ada cuy. Lembat satu. Alhamdulillah lembat. Alhamdulillah dapat lembat satu. Kelihatan nggak? Lumayan cuy. Lumayan gedenya nih. Kita lepasin dulu ya. Oke. Alhamdulillah 2 dapat kita hari ini cuy. Dapat cuy. Alhamdulillah 2 ekor adalah untuk bawa pulang ini.